hailam sugo Artijection YouTube channel naitong naijoto okra sakra mafa dakukte buku kani saksalai rongno ani khani hamjakma teisibai tini hanya hai kaisa resamung tui pheha or samung no joto manana tamah nai agini resamung ni mana hai pano kaituni resamung le agini rokere kokthai rok belai nangmani se phadi ang bener rasa khanai sigani menglai Simon Peter Andrew nai ogana tahu rasa khanai nyongna Simon Peter Andrew noro tamoni asugito Simon Peter Andrew noro tamoni asugito seyakarei pai sidi sangni cross do bale
khai ongjaka please comment khai sadi ani khorang le khana thogya phana ang norokno henerui rasabai khana rakha norok khana thojake like share subscribe khai di debo ar ketal video phaitongo norokni bagai kobat gospel kobat rosameng tui phainai daktino norok sabrika sabur khai tongdi asungna hambai malainai buskani salo hambai.